Вит во нин Комиын олӧмӧ пӧртӧны «Старшее поколение» федеральнӧй уджтас. Сылӧн могыс — отсавны олӧма йӧзлы дырджык лоны дзоньвидзаӧн да бура коллявны прӧст кад. Позянлунъяс йылысь Татьяна Супряткина. Нина Леонтьевна веськӧдлӧ «Третий возраст» проектын. Могыс пӧ кыскыны общественнӧй олӧмӧ найӧс, коді пукалӧ гортас важӧн нин пенсия вылын. Мы стараемся их выводить в общество. Ми зілям кыскыны найӧс общественнӧй олӧмӧ, перйыны наысь ставсӧ, мый кужӧны. Унаӧн прӧста пукалӧны гортас, а водзын вӧліны удж вылас передовикъясӧн. Арлыда волонтёръяс тшӧкыда волӧны Максаковкаса реабилитация шӧринӧ. Тӧдмӧдӧны олӧма йӧзӧс врачьяскӧд, вайлӧны сэтчӧс олысьясӧс карӧ концерт, экскурсияяс вылӧ. Кор воӧ шӧринӧ выль котыр, бурдӧдчыны, пыр жӧ найӧс видлыны волам, нуӧдам экскурсияяс, петалам воскресникъяс вылӧ, отсасям олӧмаяслы, кӧть и асьным абу нин томӧсь. Татшӧм ветлӧмъяс дырйи Антонина Васильевна быд пырйӧ ёна чуймалӧ, кутшӧм интереснӧйӧсь олӧма йӧз. Люди активные, люди ходят. Зэв активнӧйӧсь, места вылын оз пукавны, пыр сералӧны, вӧчасьӧны, вурсьӧны, пыр кутшӧмкӧ выль мӧвпъясӧн юксьӧны. Эзысь волонтёръяс пыр кытчӧкӧ ветлӧны, места вылын оз пукавсьы, путешествуйтӧны страна пасьтала, весиг Арктикаӧдз воӧдчылісны. Мы очень довольны, что мы всё-таки... Ми сэтшӧм радӧсь, мый миян волонтёръяс воӧдчылісны медводдзаӧн, сувтӧдлісны палаткаяс, кык гожӧм чӧж ветлісны сэтчӧс муясӧ. Талун республикаын 500 гӧгӧр эзысь волонтёр, и воысь во налӧн лыдыс век содӧ. По последним данным, Сӧмын ӧти воын 100 морт вылӧ унджык лои. Йӧзыс окотапырысь пырӧдчӧны доброволечьяс лыдӧ. Та мында ёртыс пӧ весиг том дырйи эз вӧв, шуӧны олӧма водзмӧстчысьяс. Я, наверное, самая богатая. Ме чайта, ме медся озыр морт Сыктывкарын. А мыйӧн озыр? Ёртъясӧн. А натӧг некыдз, та ради ми и олам. Тайӧ ёртасьӧм, сёрнияс, ӧтвылысь паныдасьлӧмъяс. Тайӧ миян олӧм. Эзысь волонтёръяслы единороссъяс вӧзйӧны разӧдны Пушкинскӧй карта, мый ӧні сеталӧны том йӧзлы театръяс да музейясӧ ветлӧм могысь. А медым и спортӧ сибӧдны, кар-районъясын мӧвпалӧны удж вылӧ босьтны физподготовка кузя инструкторӧс, мед уджаліс олӧмаяскӧд. Например, в селе или в городе. Та могысь сиктын либӧ карын колӧ торъя жыр, инвентарь, мед йӧзыс вермисны спортӧ пырӧдчыны. Единороссъяс панісны нӧшта ӧти акция «Тепло для героя» шусьӧ. Олӧма йӧз гижӧны письмӧяс, а ӧттшӧтш накӧд ыстӧны шоныд паськӧм миян боечьяслы. Люди пишут письма. Гижӧны письмӧяс и шоныд козинъяс мӧдӧдӧны, мый вӧчисны ас киясӧн, мед быд дорйысь гӧгӧрвоис: найӧс гортын эз вунӧдны, виччысьӧны. Тайӧ налы шоныд чолӧм. Акцияӧ вермӧ пырӧдчыны быдӧн. Козинъяс да письмӧяс примитӧны котырлӧн быд юкӧнын. А сиӧма акцияыс чужан му дорйысьяслӧн лунлы, мый пасъям февральын. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.